Kamu harus dengar ini kalau kamu pecinta binatang sejati. Koala itu penuh kejutan. Ayo kita bahas yang paling aneh. Yang pertama, koala tidur sampai 20 jam sehari. Wah, jago banget tidur siang. Terus, coba dengar ini. Sidik jari mereka mirip banget sama manusia. Bahkan lab forensik aja susah bedainnya. Tapi ini yang paling bikin kaget, bayi koala makan kotoran ibunya buat dapetin bakteri khusus untuk pencernaan. Jorok sih, tapi jenius. Jadi, lain kali kalau kamu lihat koala, ingat ya, mereka jauh lebih aneh dan keren dari yang kamu kira.